na inche ngachikoigwa na inche ngakura ebere bakamanya gocha bamonyokete omoro nda nonya nda bamwakire omotwe mara kabere. Omwana okongwera akabatebia ng'a gaki timoita baba na mama, moita baba na mama ebesa eye gose nsibingi gose niabwate akabaa bakabeka omobuku. Abanto abwo bakang'aka chichuma bang'agete omotwe bakang'aka iga na korwa iga maega. Intwe na abanto totomire iga iga, omong'ina omuya natoe chibesa aye toire omotwe ogo. Ase amarieta ngorokwa Isabella mura oyo bwokebiro, iga tore ase ekenyoro gia itongo, ekuruma sub-location, ekuruma location mara ni sub-county Kisii county. Narenge chimamosi botuko, chinsa saa tano iga abanto bagacha bagasoa nyomba, inche nkairane bakaigora omorango okorwa maega bagasoa ase omorango o chikoni gati nkairana ekemoni gekobugia, ekero nkoimoka nchikoigorera ekemoni eki nkanyora na abanto bare nyomba. Abanto abwo bakang'aka chichuma bang'agete omotwe bakang'aka iga na korwa iga maega maega, bono bagatobeka gochia ase eroom ya omong'ina bagatebia batagete chibesa. Tokabatebia intwe ntobwati besa bakarigekera ase mbaberete nyomba egeka like 1 hour. Ekero barigia chibesa chiababora, bagachaka gotoboria bono chidirection ng'ina naki bakoenda gochia omageto moino, onyauga, gochia omikaeri moino na ase abomigosi. Tokabatebia rende, bagatebia togokira nyomba iga abwo like 30 minutes ntosoka, naende ntokura. Rende tokabera ake igo like 15 minutes nari nasogete isiko, nkaenda bwa eneighbour nkamosaba esimi, togaakera my brothers, bagateba toende nyagetari, naende togaakera omogambi, tokamotebia abanto abwo bachire batofameireire lakini igu buna batebire ase bakogenda. Bono rende intwe togakora tokaenda gochia nyagetari, bagacha togakorera igo. Mbanya gocha nonya, nari ritang'ani. Lakini abaibi barabeire bagocha, bakobugoria ebinto korwa isiko buna egari erogoro aria barusire yonsi pi ebinto korora nscrap bakoira, bakabogoria amabati arenge egari yonsi, chingoko, ebinto korwa nyomba chigasi mpaka oboanga, obosi bwa okoruga, lakini aba bagosoa nyomba gocha toita, mbanya gocha. Abagocha bono tonarete nabo bakobogoria ebinto bire isiko. Ebairete eria bang'agete bachietwi bagatotebia tokire ntogokura naende tokore buna bagototebia. Bagatosaba chisimi, esimi yaane bakaira na eya omong'ina na eya omoriko orenge iga iga, bagatosaba na echipin chia chisimi na mpesa nachio bairete, na eredio na ebibande, na chikadi chiane chia ekadi yane ya ebenki ya Equity na eya omong'ina ya Inua Jamii. Ntwarepoteti rioma. Bakarika rende, bagateba ngochaka bare uchunguzi. Lakini obotuko erio abasikari mbachete iga iga abange, na mambia aya abasikari bakorwa town mbachete iga. Bagaka chibicha bakaira chifingerprint, bakarigereria rende bakaira na estatement. Abanto abwo inche buya egento naroche babwate na emioro na echuma eyio bang'agete, babegete chimask omotwe, bono tokonyara komanya mbanto ki abwo. Lakini omonto oyo orenge gosaba chibesa chipin chia mpesa oria kooperatia esimi, nachete akarusia emask, agantebia intwe nondigereri korwa bono iga, mpaka boki mambia tokomanya. Nonya na abwo bande nabarusia chimask echio, tokobamanya. Intwe na abanto totomire iga iga, omong'ina omuya natoe chibesa aye toire omotwe ogo. Iga ekero bachete bagotebetia batomire. Batebete batomire, bagateba batomire kabisa bakaboria iga tari bwokebiro. Tokabatebia bagateba batomire gocha bwokebiro, bagatoma gochia omageto ase chitangi chire, bagatoma gochia ase abomigosi, bagatoma gochia omikaeri, batia omomura omwa abamikaeri, bagatoma na gochia onyauga. Bagatoma baire omotwe ogo. Inche batebete na omotwe bakoire one, lakini babaire abae chibesa. Kero kende mogoserete monto kenyora okobarigi. Intwe ntwanya korora togoserete monto onde nonya, ntwanya korora togosera monto. Koreng'ana naye okorora kwao, omotwe oyo batagete na oyoki. Bono inche naki nasinyeti juu totaragosera monto rende, bono bachete koiya omotwe, inche nkabatebia omotwe ore nabo ore onye bakoire nabo bakoira,
lakini chibesa rende babachire chitabwati babati chibunduki aya emioro babwate nche narocha omioro na echuma eyo tindo chibunduki ase amarira ngoro kwa Charles Asuma oyo nyabate ngokora na security community policing ono mochiama na si ward ya Monyerero. It was on Saturday jinsa isano nemo nikideka mirongo ene iga nganyore simi kurwa se neighbor ya ige cross mongno cross agandebia majambasi akire aitire mongina okebiro amona bagire sabere mioro. So what I did immediately ngamukisi ngagiro mo stand chief ngagira no mo chief ngabamanya kana bamanya ngamanyina two of my community policers bakaboka tuka coordinate na probo ngasoka para tu aja paka but karado egeta omo chief ya kuresa election ngao na into to kure election ya mono mo stand chief karado egeta to kanyaro mo chief ochire bakata bia banda barua stiri tari ao kabacha na nje ebacha bakabone nanyora bari batatu isiko na abandi kwenye bachiro migosi paka bomu assistant chief umu chief omanyene batatu bachito ku mugad kera so migosi igere next opposite umu chief bachite ko muataki gusiko mulinda taso bachite ko mulinda they knew nga nero akirwe simi arangiria ba ono bachito foro kumusaki wa taso migosi noyo bori chikura UDA chairman ya Kengen bona timu ende kagenda kugadi mu chief orende karatu achaiga tukagenda mu mongina tukanyora maene basoete basoete into one of the doors wasomurango kabere bakanyona rio sabera akoigora wasa kumusambule nechichuma before tuakire simi the nearest police station erebumburia tuakire mosiasi mura tuakire rioma they were on the way coming jisa jinkega bagacha then tukakore sini yeye tukagenda nande tutararwa ande batuakire siminga nande batakire another third village ba kanyiro montoro mochi so bajeto ko bunu nyombagete ne biga jikomyoka ko ranga inkekyo bakamuhamu bakamuita stiri nyagitari ara bakabono raisi yu so what we did ka tuwa kwa basikari wacho mosi siacha disi hapa karumarani tukaita all this stations ba etete ba collect information then bakagenda tukagenda tukoraba roire bari konye ba very harmed tukagenda gitari koroyo sabera konye saitirwe noria tukanya sabera very released urwari wochi outpatient norio very ward ere to aja again itu ekirenjera wocha tukakirwe siminga nanda bari bachire goita batakire another person at the upper area ya gamba which is sublocation chire ibirene ya magolose location e kuruma na rende baka gamba rioma gamba ne ri gamba igere sublocation igere sublocation ikuru kugamba sublocation na ikuruma chia make ikuruma location iwato mochivo rukocho so tukaona ndi bachire the next abulo gamba bahambire mongwano ndro batete kumurie gari lakini mbamo nyara akaba with stand so bono ndokanye report ku police na ku yoma DCI to banya ngi bako next you could be having a know how buna abantu bago BF man ndo batike category chia baibi ndo bwata baibi peti bago cha baibi baruge baragira bagende incorrect ndo bwata baibi bago teni chibunduki intention yabo no gwita ndo bwata abande bagocha just for luxury yani batagete bakokose abaibi abekero ko barigire ntaye buki yarenge yabaibi yo ndo bwate seniors ndo bwate midro na ndo bwata bakwe bachingo ko mwana magina aye bare midro class bataraba igoro barure sa bachire next level barigere to kwenda bono gukora tagarie chibunduki egera mba bwate bunduki yo babwate mioro ne chichuma ne mete chine binungusu so it is like these are people that they grow up okora tagari but experts nkibare go pikipiki bare go tarera no they were on foot okay yeah
igo mbabwate na gari mbabwate gari Mm. kena abantu bare gutravel kera buna tokoenda toike station yeba ase barwa otokubuna ne bachire next but ng'aki bakomanage on foot nechi station chonsi no asa atari atambe aya okay bona bona no kuruga mpaka bwase bachiete not even a kilometer it's almost half a kilometer then bakagenda the other meter bono akanaende next bakamanya ku branch bono uchigoro na magoro so mbabwate ke ada basonye batware ngento mune garuse piki kudabare ngatonye bwate chama ngenda kona chake yes kende Isabella natema krabata bakinega karbarwa ne gari bagasoka banga chipiki chise chimwaro chimwanyo gari ndio songa we tanyore tigari nani kwa umanya kwa maswali yonse you know first statement yoyo kwano mutangania ateba ng'a bachite ne gari kana mubori means kibatumete gochicha gante iritangani ngamba ebachite ne gari see that's a statement okay naye watebire kera mwari gutara maybe bari gutara na maguru murochi gari ende gose mu suspect semba bwate gari on foot I want to suspect ng'akibari ku manage on foot ki ebintu ina bitabari lakini ng'akibari emijire ngabaite obaite mechie 1 2 3 4 emechiene ese 1 hour ose span ya 3 hours ekiagera eri saa sita toje tana nusu moine basoeta kitu saa 7 okay almost 4 hours ese hii ya saa 7 baka operate ga mechie yebere so migosi na no mangi oyo baite to kale ward and then ekarabono this year bajira baskari OCS bachire to bajine Land Rover span ya 1.5 hours nali batageti gorobono which means no batite na maguru yeah abaibia karaba kore attack ndo to ke intention you see ela ina pije babwate teli normal yani muntu abatengande te kwando nyarebe it's not normal or maybe kore ngana naye gusebuna mwasangete n'abasikari abantu abi intention yabera abasako bagenduki intention y'abantu aba tali bantu batagete goita bakwe babatagete kuiba especially ba emechie batagetie neri bamaete abangina baro maybe nakonyo mutinyo erire bagisipikitinga abangina batomeru jibe chiwes ekiagera unaiga abasoete nyomba y'omongine mbaburege nyomba echi abamura bari mochia enyendi batagete items yes it is like they were targeting money okay and some other items bono momongina obasoete bakahamwo sabera basa omongine jibe ne jibes ibes mbiro koro mongina twera sita babwata about 1200 bakabate biechu they took the money okay and then bakagenda so migosi asemuntu atamenyeti omokole emirimo byagarudaki amenyete no mongina so they expected nga ngina migosi otomiro ndokie jibes the third village bachiete yo bachiete aso mwana getora America nginareka by expecting ande otomiro jibe so they were targeting aba Nigeria bangina bare by expecting jibe kortaki ebinto mbiro yeah lastly what is your call to the government maybe you're not they're not rampant cases yani tari cases chia very chikoba kurumagira ekenendo kia betege tanga na ndekere very unique na nabukira basi kuirora because na machiko guruma singa na ende mbaje today ba chare robutuko so ngaki murobereti nubune serikali gose okuko ni kwa ngoro kyoko intwe buna security organs into torelo at the base it was reported is the station police otoko kaniba tore next so we are still waiting because it's now almost a week going to approach maybe a week toko nyanga there is no reaction from the government or from the security organs concerned they will see what to do next they are still there and abanda bumbacha mbaita ne probox ma ba park ya sekete and next year was baring yeah almost 2 hours bataka ko penetrate into a southern village egeto ko monginoyo tarara aro igokura batama na ndintwa rikaba helmet isato cheji pigi chiatoka around insana inde which means abantaba mbatagete timba bwatege ndo batete ko raiga anye serikali na maybe our local security team ndiro take action very last this one never abaibia karaba ko genda asonye mbali aba around yabo wikabanya ro muntu ko batebya ari no nyarebe ari no nyarebe
inwe ekenya oramo suspected bamura bande barabase koba among the team. Eria ekero bachiete the last attack mbasuspectete omwana mosaegete korubugira ango babere mbachiete bakaaresti oyomo oyo kare in custody so ntoramanya korwa bung'a what has Karati ngondantani ore. eh Bogirango ng'akiakora amanyise ina. it is like abantu bankambaro Okay. bakobaeti none emechie bono that's why oroche ekero bachete nyomba batesa bera ng'ano torigeri tokorete kieki totomanyete so it is like abantu from outsiders bakorete ki mbarengo lakini aba mbadikororekana mutwe yokora bakobatebi nagu baire na maega How many were they? respectively they were about abasete nyomba barenge bane Banne. lakini mbantebeti buna kokosoka isiko no gukenyeru gusina 20 mbarenge they were between 15 and 20 ocha bantu bakongende mechi bari kuhadia na bantu bagende gwatakia so mbarenge bantu bake. Okay, thank you. Je Samuel kiwaga ningorokwa aiga nooka oyarenge chiko chikoba chinsa isana emo chia botuko ekero twarigereire omopira twarosie togochigwetora omwana oyo ominto akaminyoka gocha banaitire akagonga omorango tukaigora omorango amaene tukanyora akakire amanyinga agoiteka gochinse omogori niki ng'a abakora bachire aba toitire gochikominyoka gochi nyomba nkanyora kweri amanyinga gaichire nyomba ngashughulika kuriga egari moire nyagitari tukacha tukanyora egari after one hour tukamoira nyagitari ko estory yakwanaga iga nere ina inche mbwate buna ng'eresete buna aberesi nabo ang'eresete igo abanto abwo nabo bagendete koenda ngakera omogambi esimi omogambi nerenda akaboka agateba abanto aba bachire seito iga tiga toraboka twarigie bakaboka rende bakaendera kwarigie eserikali yaito nonye tware konyora abasikari baria babumburia mbare gotokonya ekogera mbabwati means ya ogoika iga iga bwango mbabwati nonye egari nonye chipikipiki rituko erio chiaborete enchera iga nchiare goeta bagata chiria chintang'ani chiagete gose naki chiarenge chiabakora abwo igo eserikali yare gwancha etobekere egari iga aria bumburia naende batokonye security bagopatrol bakora aba mbatoita. Nkorokwa Rose Mura Kibagendi echirani iga bono nainto omwana oyo ominto gachete gototebia ng'a ofamily nabo bakora koigora omorango amaene tukanyora ofamily inche egento nakorete getang'ani na ogwakera enka yane nkomotebia chisimi nkonyora chiangire gosoa nkarora eria yane ngarakera ango ngakera omong'ina bwa omogambi tabogoria nkarwa ororo rende ngansa komanya chichirani inga iga bakaboka bakaminyoka gocha kobaminyoka gocha tukanyora banto mbaiyo tokoigwa ng'a moino aansire korwana na ororo bono ake igo tugateba tiga oyo aragende nyagitari alafu tomanye korora ayande oyo akairwa nyagitari ake iga abagambi bagaicha basikari barabwo abachete magega kabisa naende rende ntobwati chigari echi chikorenta abasikari korwa bumburia rituko eria amaene pikipiki tebugeti gari nchibugeti ntomaeti antaga gose na amache bare gochera ituko eria gari chiria chikogenda saa 8 nchieteti na echipikipiki echio bono rende ntoganeti obokonyi korwa ase abachumbe korwa ase aba MCA batokonye kamoranche ngoitwa tore abang'ina tobwate iga igo bare abagoti mbabwati magoro bagosabu chibesa ebirema abanto twensi bono toremarete ewiki eye engima ntwanya gosuka nonye korwa isiko gochia bara nonye bono ekero naigwa ng'a chigobi chiatokire aba bara bono agandoka naminyoka nararora nairana gochicha igo ntobwate obwoba obonene tiga eserikari etokonye kamoranche. Inche erieta riane onkorokwa nyarinde na erinde nturubena kebiro omogaka nere rikorokwa kebiro bono ekero nareire abwo nyomba ekemoni nkere gocha kianya kwara omorango omwana obo obokogeseria buna akogeseria abanto abwo bakanya kwara omorango gose baigorete ogasinya oyo oima aa omwana akarora ng'a ekemoni eke naki giakaria tiga nyigore ngeseri kegende isiko riria agochia koigora akanyora na echitogi chimomurekete iga
ochigokura akura eminwe ebere nainche ngachikoigwa nainche ngakura ebere bakamanya gocha bamoiyokeite omoro nda noyo nda bwamwakire omotwe mara kabere omwana okongwera kobuga gaki ng'a nomaete ng'a amachamba ase ngokurerwa are omong'ina oyo nomaete ng'a amachamba ase ngokurerwa are na echibesa twatomwa asore toe chibesa chiria obwate gaki abana bane timbwati besa nonye na echinke timbwati besa bagachaka kobusenia bakaraimokia esimi nabegete moturogoro bakabeka koboko bauririe na omwana oria esimi bakabeka bionsi iga babwate namosoroire mondusie obogima monkore bosa inche timbwati besa nanye twatebiwa obwate chibesa toe chibesa timbwati besa gaki timbwati gesa abana bane iga namosoroire timbwati besa gaki timbwati onye na ebikombe ebira onye na etv tata ira keri moranyore keroo naki mokoira naki mbwate bagachaka rende gotobusenia bakabusenia chianga chiane bakabusenia emebuko yarenge omobuko babusenia kende nkeiyo babusenia kende nkeiyo omwana agacha kobatebia omwana arenge omoke akabatebia ng'a gaki timoita baba na mama moita baba na mama ebesa eye gose siringi gose niabwate akabaaa bakabeka omobuko bakabusenia bakaenda mabwasi omwana akorara bakabusenia kera ase mbanyora kende bagateba twatomwa omochie omotaka nabo twatoma besa ng'ai chibesa chiria bagasoka bagacha bakamboria nomanyete nyaoga timaeti geswaeri nomanyete omogento timaeti geswaeri nomanyete omigosi timaeti geswaeri inche tindi kokwana geswaeri bagatumia nabo bagakora rende bakagenda ekebungo baigorete ase eroki bakaha omwana bakamotebia ekebungo baiseka naende okogenda isiko iga tokonacha omotwe bakagenda rende bono inche nkosinywa koeresa baminto inche na omong'ina naende iga ndamarete nkwagura ng'ai nkorusia chibesa nonye nkabwate onye na abana bangorere esukari bangorere amaguta naende chibesa ng'ai bakong'a nkoira namosoroire nyabere bakagenda nabo bagendete igo naki ekebungo ekieroki naki baigorerete bagasoime imaete egento baigorerete korwa isiko eke babaete na ekiang'o naki eki twasiekerete tokagetigo naki bachete bakarusia bagatoa emirango nerega Bafungete omorango ekero baigora korusiko basoa nyomba bakamanya kufunga bakatwara ekifungo na korusiko okare egento nkero baigorerete ekero basoa nyomba bakakefungo eki naende bakakefunga omorango bakatwara ekifungo ase omofuko mosoka eh.